Oke ya, baik. Nah, hai Faik. Nah, si Faik baru masuk. Hai Anas. Anas pun baru masuk kan nih? Hai. Apalah kamu buat cuti 2 hari itu? Hai Anas. Coba cerita dulu siapa yang mau cerita apa dia buat 2 hari? Hari Senin dan hari kemarin kamu cutikan. Jadi apa kamu buat 2 hari itu? Hah? Adakah yang mau share cerita? Anas duduk rumah saja. Jadi di rumah apa kamu buat? Kalau duduk di rumah saja. Ada tolong ibu kak kasih bersih rumah. Oke, bagus. Jaden buat apa di rumah? Oh, oke. Stay at home sahaja. Siapa lagi mau share? Mungkin dia buat cake di rumah kemarin. Adakah yang buat cake? Tidak. Buat kue. Kue apa Jaden? Wah, kalau dekat rumah Cegu pergi minta sudah oh si Jaden punya kue. Kan? Siapa lagi? Mungkin dia tolong ibu dia hias rumah kan? Hmm? Pergi villa. Villa di mana? Oh, oke. Hai Nur Azahara. Good morning. Baby si Azahara sehat kah? Ada baby baru kan? Sehat kah baby? Wah, si Nur Azahara baru dapat adik baru ah, tahniah. Ya, oke. Hai Zaim. Oke Kak Zaim. Zaim sehat kah? Sehat kah nih? Oke Kak Zaim. Oke. Siapa lagi yang baru masuk nih? Yang Vego tidak boleh nampak dia punya gambar bagi tahu. Ah. Hafiz, wah hebat si Hafiz. Dia bersongkok hari ini. Kan? Yo, Hafiz semua macam Ustad sudah di Hafiz. Oke Kak Hafiz. Hai Baik. Baik buat apa kemarin? Di rumah? Atau ada pergi mana-mana? Baik, ada jalan-jalan kah? Tidak. Oh, di mana tuh dia Den? Oke, jadi kita boleh mulai lah nih kan? Siapa-siapa sejalan nanti yang lambat tuh orang boleh masuk lagi. Sudah sediakan buku teks sudah ini kah? Buku activity. Ada sudah di meja. Oke, kita mulai lah kan? Oke, jadi hari ini kita akan pergi tajuk yang seterusnya. Pada minggu lalu kita buat untuk mengisi isi padu yang sekata. Sekata maksudnya eh, macam kotak kan kita boleh guna kubus kan, kubus 1 cm padu darab 1 cm padu. Maksud kata ini sama dia punya panjang, lebar sama. Kita boleh ukur guna itu. Tapi kalau kita hari ini kita mau belajar yang tidak sekata, punya macam ini. Nah, ini EO kan, botol EO. Dia tidak sekata, dia silinder. Jadi macam mana kita mau ukur? Kalau kita mau kasih masuk kubus di dalam pun tidak boleh muatkan, sebab dia bukan segi empat. Jadi empat sama, dia silinder. Jadi susah kita mau ukur dia punya isi padu. Jadi apa yang kita guna ialah kaedah, ada 2 kaedah. Coba kamu tengok dalam buku teks, muka surat 91. Coba tengok 91. Ya. Isi padu pepejal tidak sekata. Jadi bagaimana kita mau tentukan? Kita tentukan melalui kaedah sesaran air. Sesaran air. Kaedah sesaran air.
Boleh nampakkah dalam buku teks kamu? Kaidah ini ya. Sekarang 91. Ini. Kaidah sesaran air. Sesaran air. Nampakkah di buku teks? Ejaan begini, adakah? Itu. Nah, jadi itu yang kita mau belajar hari ini ya, kaidah sesaran air. Apa maksud kaidah sesaran air? Tengok di sana dalam buku teks. Isi padu air yang tersesar bersamaan dengan isi padu objek. Nah, maksudnya kita akan buang air. Buang air. Jadi air yang terbuang itu ataupun penambahan air itu merupakan isi padu benda atau objek. Oke, kita tengok kaidah yang pertama. Kaidah pertama kita guna silinder penyukat. Jadi cikgu tidak ada silinder penyukat, tapi cikgu ada ini. Boleh nampakkah? Nah, jadi di sini, coba kamu tengok. Di sini ada nomor nih. Nina, ada nomor. Menunjukkan isi padu. Nah, nomor dia 50 ml, 10 ml, 150, 200 ml, kemudian 250. Oke, jadi di sini sekarang cikgu ada 250 ml. Ini kita guna kaidah silinder penyukat. Kita bayangkan ini silinder penyukat. Jadi kita akan masukkan objek yang tidak sukata, yaitu cikgu sediakan apa nih? Pemotong kuku. Jadi kita masukkanlah di dalam nih. Dan bila kita masukkan, kita dapati air itu naik atau dia diam-diam begitu saja. Ada penambahan atau tiada? Kita tambah lagi 1. Ada 2 lah. Tengah, mula-mula dia macam tu. Kita masukkan. Jadi air itu dia akan bertambah. Dia naik sedikit saja tengah. Mula-mula begitu. Dia akan dia naik sedikit sahajalah. Dia tambah sedikit sahaja. Jadi maksudnya air yang naik tuh, jumlah air yang naik tuh di sini merupakan isi padu ini. Isi padu nih pemotong kuku. Itulah maksud dia di dalam buku tuh. Coba kamu tengok di buku teks. Dia cakap situ. Mula-mula air di dalam bikar yang ini. Contohlah ini. 20 ml sahaja. Bila dia masukkan batu, air itu telah menjadi 30 ml. Jadi, macam mana kita mau tahu isi padu yang ini, batu tuh. Kita bayangkan ini batu yang dalam buku teks. Macam mana kita mau tahu? Kita tolaklah bacaan akhir maksudnya yang apabila kita sudah masukkan benda itu di dalam, itu ialah bacaan akhir. Bacaan akhir kita tolak dengan bacaan isi padu awal. Ada tuh di dalam kamu punya buku teks. Isi padu akhir tolak isi padu macam tuh. Isi padu akhir tolak isi padu awal. Jadi contoh di sana ialah 30 ml itu bacaan akhir kan. 30 ml tolak 20 ml. Jadi dapat berapa? 30 tolak 20 dapat berapa? 30 tolak 20. Berapalah? 10. Pandai si Azahara. 10 ml. Jadi isi padu air isi padu yang batu tadi yang ini kan, batu ialah inilah ini. Isi padu batu ialah 10 ml. Pahamkah? Itu kaidah yang pertama. Betul. Itu kaidah pertama. Kita guna silinder penyukat. Silinder penyukat. Kaidah kedua, kita boleh guna tin urika. Sebelumnya saya sudah sebut tin urika kan. Tin urika ialah inilah. Dia macam silinder juga, tetapi dia ada macam nih. Di hujung dia, kita bayangkanlah, cikgu buat nih. Ini botol mineral. Kita bayangkan ini ialah tin urika. Jadi cikgu ada buat di sini. Kalau ikut betul di sini kan ada nomor-nomor tuh. Nomor-nomor menunjukkan isi padu air. Kalau kamu tengok di dalam tin urika ada tuh. Jadi kita akan isikan air. Kita isikan air. Mari kita isi air.
Boleh nambahkan? Cikgu isi air. Kita masukkan yang inilah. Iya, oke. Kita coba. Oke. Kita masukkan. Oke. Kita tambah lagi. Jangan sampai dia sinilah. Jangan lebih yang ini ya. Jangan lebih yang ada dia punya corong. Oke. Jangan lebih corongnya. Kita masukkan. Oke. Jadi lepas tuh kita akan letakkan silinder penyukat di sini. Oke. Untuk dia ambil air yang akan keluar. Ya, kita coba dapat ya tidak. Kita masukkan ini yang tadi. Kita masuk satu-satu lah. Sebab dia punya ini kecil saja. Ya, kita masukkan. Kita tengoklah kalau dia keluar. Oke, belum lagi. Kita masukkan lagi. Adalah air yang keluar. Nampakkah? Oke, adalah air sedikit saja air yang keluar. Jadi, air yang ini tuh, yang di sini, kita panggil sebagai isi padu batu tadi yang kita masukkan di sini. Inilah isi padunya. Nampakkan tadi? Itu demonstrasi saja, ini tidak tepat sebab kita tidak guna ukuran yang betul. Ini Cikgu coba bayangkan saja, Cikgu bagi tunjuk saja dengan kamu macam mana tuh tin urika berfungsi, macam tuh. Boleh paham kan? Kalau ikut yang betul-betul tinnya, dia ada ukuran tertentu, dia ada ukuran yang tertentu. Oke, jadi isi padu batu tuh ya ada yang ini tadi, yang terkeluar dari air tua, yang terkeluar dari tin urika. Air yang terkeluar dari tin urika itulah isi padu batu ataupun isi padu pemotong nih. Isi padu pemotong nih ya, pemotong kuku. Kita ada dua tuh tadi. Nah, jadi tertinggal sudah di dalam. Dia ada dua tuh, ya. Boleh paham silakan cara. Ya, itu tin urika lagi senang lah. Kita tidak perlu tolak-tolak lagi. Kita terus ambil air-air yang tersesat tuh, air yang keluar dari tin urika. Kalau kita guna kaidah pertama tadi, kita kena buat begini lagi. Kita kena tolak. Ya. Bacaan awal tolak, bacaan akhir tolak bacaan awal. Itu kaidah satu. Tapi kalau guna tin urika, kita terus ambil isi padu air yang di dalam silinder penyukat tuh. Ya. Kamu boleh nampak di dalam buku teks. Oke. Ada soalan? Paham kah? Oke, kalau paham jadi soal balik. Untuk isi padu pepejal tidak sekata, kita guna kaidah apa? Apa nama kaidah tuh? Apa cara dia? Kita mau ukur isi padu tidak sekata. Kaidah apa? Hah? Siapa boleh jawab? Kaidah? Nah, ini kaidah sesaran air. Oke, kaidah sesaran air. Oke, kaidah sesaran air ada dua lagi cara dia. Cara yang pertama kita guna apa? Kita guna silinder silinder penyukat sahaja. Oke, kita masukkan air, kemudian masukkan batu dan kita tolak. Bacaan akhir tolak bacaan awal. Nah, itu kaidah yang pertama. Kaidah yang kedua kita guna apa tadi? Yang ini. Ini tin oreka. Tin oreka dan silinder penyukat. Ini yang kaidah kedua tuh dia kasih gabung. Oke, dia kasih gabung dua-dua. Kalau kaidah satu dia guna silinder sahaja. Kalau kaidah kedua dia terus kasih gabung dua-dua. Oke. Dan kedua dua kaidah itu dinamakan kaidah sesaran air. Oke, kaidah sesaran air. Boleh paham silakan. Boleh Kak Jeden? Pahami boleh paham? Oke. Baik, mari kita coba selesaikan latihan di dalam ini. Kita coba, kamu dapat jawab apa tidak? Muka surat 60, 61. 61. 61. Tulis tarik dahulu. Tulis tarik hari ini 11 Agustus 2021. Oke, tulis tarik dahulu. Oke, sudah? Baik, kita baca arahan.
Isi tempat kosong dengan jawaban yang betul tentang cara Aisyah mengukur isi padu sepana. Ini dia mau isi padu sepana. Kalau di dalam buku teks tadi, isi padu batu kan? Jadi di dalam nih, buku aktiviti isi padu sepana. Menggunakan kaedah sesaran air. Menggunakan kaedah yang tadi yang kita tengok. Jadi kita tengok gambar yang pertama dulu, gambar di atas. Aisyah menggunakan untuk mengukur isi padu sepana. Jadi apa jawaban di sini? Menggunakan apa? Kaidah apa? Betul. Oke, jadi tulislah di situ kaidah sesaran air. Dia menggunakan kaidah sesaran air macam tuh. Boleh nampak kah? Kaidah sesaran air. Kaidah sesaran air. Kotak yang pertama di atas tuh. Aisyah menggunakan ada kotak putih itu, tulislah kaidah sesaran air. Ya. Untuk mengukur isi padu sepana. Oke, pergi tengok ayat yang kedua di bawah tuh. Bacaan isi padu awal air ialah, tengok macam mana mau baca tuh. Mata mesti, apa dia Jordan? Yang pertama tadi, ini kaidah sesaran air. Aisyah menggunakan kaidah sesaran air. Inilah. Tulis ini sahaja. Kaidah sesaran air. Kaidah sesaran air. Boleh nampak? Kaidah sesaran air. Dalam buku teks tadi pun kamu boleh nampak tuh. Kaidah sesaran air. Oke kan? Dapat sudah? Oke. Kita pergi yang ayat kedua. Bacaan isi padu awal air ialah, siapa boleh bagi tahu berapa? Kamu punya mata mesti lurus. Berapa? 30? Betul, pandai semua. 30. Jadi kamu tulis di dalam kotak tuh 30 lah. 30. Macam itu sahaja, oke. 30 begitu sahaja, oke, di dalam kotak 30. ml tidak perlu sebab sudah kena tulis di situ. Jadi 30 sahaja, oke. 30. Oke, kita pergi gambar yang di bawah. Oke, yang gambar di bawah tuh Aisyah masukkan sudah sepana. Tengok tuh. Dia masukkan sepana sudah. Jadi kita tengok apa berlaku. Aisyah menggunakan untuk mengikat sepana. Tengok. Saya gunakan apa tadi untuk ikatnya? Saya gunakan apa nama nih? Tali. Tali ataupun benang pun boleh. Jadi kamu boleh jawab tali. Tali. Tali lebih kuat. Kamu boleh jawab tali, T-E-T-A, L-I-L, tali. Kamu jawab benang pun boleh. Cikgu terima juga. Tali atau benang. Benang. Untuk mengikat sepana. Macam inilah tadi. Cikgu gunakan benang. Benang kaitan untuk ikat dia. Jadi kalau kamu jawab tali pun boleh. Benang pun boleh. Oke, sudahkah tulis? Nomor 3 sudah tulis? Oke, kita pergi nomor 4. Bacaan isi padu akhir air ialah, siapa boleh bagi tahu? Berapa? Betul, 40. 40. Sangat senang. Okay? Tulis macam tu saja. 40. 40. 40. Jadi sekarang tengok di bawah tu. Macam mana kita mau cari isi padu sepana? Isi padu sepana sama dengan bacaan isi padu akhir tolak bacaan isi padu awal. Jadi ada dua kotak di situ. Bacaan isi padu akhir. Apa kita mau tulis di sini? Kotak pertama. Apa mau tulis? 40 kah 30? Betul, 40. Betul, 40. Tulis begitu, 40. Kotak yang di depan, 40. Tolak isi padu awal. Isi padu awal tadi, berapa? Betul, pandai. 30.
Jadi senang saja. 44, 4 nih kan. Tolak 1, tinggal berapa? Bukan, tolak 1, tolak berapa? 4 kan? Tolak 3, 3 kan? 30. Jadi 1, 2, 3. Tinggal berapa? Tinggal 1. Jadi makin 1 ini 10. Jadi tulislah 10. Oleh itu isi padu sepana ialah 10. 10. Senangkah susah? Sangat senang. Okay? Baik, sekarang kita pergi 62 di sebelah. Di sebelah kita tengok. Oke, tulis tarik dahulu. Hari ini tariknya 11. Tulis tarik. Oke. Nah, ini menggunakan kaedah sesaran air untuk mengukur isi padu objek yang berikut. Ini pula si Aini. Tadi si Aisyah. Yang ini si Aini. Ya. Jadi, coba kita lengkapkan jadwal di bawah. Dia mau ukur isi padu mangga. Ada 3 lah. Mangga, skru, ladung. Ada 3 objek. Mangga, skru, ladung. Oke, kita tengok dahulu. Untuk untuk yang pertama, isi padu sebelum begini ya, sebelum begini, belum ada air di dalam sini. Dia masih kosong. Bila dia masukkan sepana, tengok tuh, sepana, dia dapati ada air sudah di dalam sini. Jadi air itu dia akan masukkan dalam silinder dan ambil bacaan dia. Jadi kita coba buat kita coba buat. Tetapi kita tidak objek yang betul-betul, tapi dia sudah tolong bagi bacaan sini. Yang warna hitam tuh pada silinder penyukat adalah air yang tersesar. Jadi, mangga, coba kamu tengok berapa ml mangga tuh. Berapa? 10 ml. Berapa? Coba boleh dapat? 10 kah? Tengok betul-betul. 12. Ini jawaban yang betul. 12. 12 ml. Jadi kamu cuma perlu tulis angka di situ. Begini saja. Sangat senang. Tulis macam itu saja. 12. 1, 2. Jeden, coba bagi cikgu jawaban isi padu sepana. Skru yang di tengah-tengah. Berapa Jeden? Berapa? Jadi berapa jawaban dia? Berapa isi padu? 3. Betul. 3 ml. Pandai. Senang sahaja kan? 3. Kira dari bawah. 1, 2, 3. Kamu kira tuh garis dia. Ada garis-garis tuh kan? Jadi kamu kira. Ada 3. Oke, yang terakhir. Ladung. Siapa boleh jawab? Ladung. Yang lain berapa kamu dapat? Jeden dapat 5. Yang lain? 5. Lagi? Ada jawaban lain? Semua dapat 5 kah? Oke, kita kira. 1, 2, 3, 4, 5. Betul. Oke, jawabannya 5 ml. 5 ml. Jadi senangkah susah nih? Sangat senang kan? Sangat senang. Berapa menit saja? Tidak sampai 2 menit, 1 menit pun boleh siap sudah. Jadi cikgu harap murid-murid semua boleh ulang kaji di rumah. Kamu boleh tengok lagi muka surat sebelah tuh 92. Kalau kamu ada alat-alat ini di rumah, kamu boleh buat uji kaji sendiri. Siapa yang mau buat uji kaji ini? Boleh buat di rumah, muka surat 92. Kalau kamu ada alat-alat tulah. Kalau tidak apalah, kamu boleh baca sahaja. Yang ada alat tuh, kalau dia mau buat, baguslah. Dan kalau kamu mau ambil video, boleh juga hantar dengan cikgu. Masa kamu buat eksperimen. Tapi tidak wajib, siapa yang ada alat sahaja. Boleh paham?
Oke, jadi sebagai rumusan, Cikgu ulang semula apa yang kita belajar dalam tajuk ini. Ya. Dalam tajuk ini kita sudah belajar luas. Ya. Untuk ukuran luas, kita ada 3 unit, yaitu sentimeter persegi, meter persegi, dan kilometer persegi. Coba kamu tengok 93 buku teks, ada tuh. Ya. Bagi ukuran isi padu pula, ada 4. Nah, ada 4 dia punya unit. Unit yang pertama mililiter padu, mililiter, yang kedua liter, ketiga sentimeter padu, dan yang keempat meter padu. Ada 4 isi padu punya unit. Kemudian terdapat 2 jenis permukaan untuk luas. Okay. Untuk luas ada 2 jenis permukaan. Pertama, permukaan sekata. Maksud sekata itu dia sama. Sama dia punya panjang, lebar. Okay. Macam inilah sekata. Dia lurus saja di tepi. Itu ialah sekata. Tapi permukaan yang tidak sekata contohnya daun. Daun. Jadi kita mau ukur daun ini dia tidak sekata. Ya, macam daun dia tidak sekata, dia tidak lurus. Dia ada bengkok-bengkokan. Jadi ini kita panggil permukaan tidak sekata. Ya. Yang ketiga, luas boleh diukur menggunakan 2 kaedah. Kaedah 1, guna kertas petak 1 cm darab 1 cm. Yang kedua, permukaan tidak kertas graf. Ada 2 kaedah lah kita ukur luas. Okay? Itu kita sudah belajar tuh, kan? Oke, untuk isi padu kotak lohong. Masih ingat apa tuh lohong? Masih ingat lohong? Nah, lohong itu ruang di dalam kotak tuh ada lubang, ada ruang. Jadi isi padu kotak lohong kita boleh gunakan kubus. Kubus bersaiz 1 cm padu darab 1 cm padu darab 1 cm padu. Ada 3 kali. Begini ya. Nah, kubus kan. Kubus dia mesti 3 kali lah kalau isi padu. 1 cm darab 1 cm darab 1 cm. Isi padu kena darab 3 kali. Kalau luas 2 kali saja. Isi padu pepejal tidak sekata boleh diukur menggunakan kaedah sesaran air. Itu yang kita belajar hari ini tadi. Kita guna silinder penyukat. Kita guna tin. Tin apa? Tin apa nih kita panggil tadi? Yang ada corong. Tin urika, bukan tin minuman. Tin urika. Satu lagi silinder. Jadi bacaan isi padu cecair diambil pada aras mata di kedudukan meniskus. Mesti lurus. Macam sini ada air dia. Begitu kan? Mesti lurus. Mata kamu mesti lurus. Mesti lurus dengan aras air tuh. Oke, aras meniskus. Kita panggil aras meniskus. Oke, jadi pengukuran penting dalam kehidupan untuk mendapatkan luas atau isi padu dengan tepat, seterusnya mengelakkan pembaziran. Ini sangat penting. Contohnya kamu mau buat rumah, mau buat apa lagi? Mau buat susu kan? Contoh adik kamu haus. Ibu kamu minta tolong buat susu adik kamu. Jadi kamu kena ikut sukatan tuh supaya tidak membazir. Itu kebaikan kamu tahu. Inilah kepentingan kamu perlu mau tahu. Bagaimana mengukur isi padu dan luas. Boleh paham? Oke, itu sahajalah untuk hari ini. Kalau ada apa-apa soalan boleh tanya. Ada soalan enggak? Ada yang mau tanya? Semua paham? Oke. Jadi yang sudah apa tuh sudah jawab di dalam sini tadi dalam buku activity tidak perlu sudah hantar gambar lah, tidak perlu hantar gambar sudah. Siapa yang mau hantar boleh juga lah, siapa yang tidak mau hantar tidak apa. Kalau yang mau hantar gambar boleh juga, cikgu terima juga. Cuma cikgu tidak mau susahkan lah yang sudah ikut online kalau dia tidak dapat gambar tidak apa. Yang penting kamu tahu sudah macam mana mau jawab, oke? Oke, itu sahaja untuk hari ini. Cikgu ucapkan tahniah kepada yang ikut. Yang tidak ikut tuh mungkin mereka ada masalah lain lah. Mungkin kalian internet tidak bagus. Mungkin ada ibu bapak yang sedang kuarantin. Kita sama-sama doakan mereka ya supaya dijauhkan dari COVID-19. Dan semua yang kuarantin tuh kita sama-sama doa semoga mereka sembuh dengan cepat. Jadi bagi kamu yang tidak terlibat kuarantin, jangan rasa diri kamu kebal. Saya kuat sudah, terus dia mau jalan-jalan.
Jadi stay at home, jaga diri, jaga kebersihan, dan rajin-rajin tolong ibu bapak kamu di rumah, jangan main game saja. Boleh ya? Nah, oke, bye-bye. Itu saja untuk hari ini. Bye. Oke, bye-bye semua. Apa dia? Gambar? Oh, oke, ada juga video saya ambil, nanti saya share. Oke, bye-bye semua. Oke, jaga diri. Bye.